guys, jadi ini cara mengatasi ayam ngorok ini ya, ayam selot. Nah, jadi obatnya sangat sederhana seperti ini ya, silakan ditiru guys ya, apabila video ini bermanfaat buat kalian semua ya. Nah, seperti ini guys ya, cara ngasih pilnya ini ke ayam. Semoga cepat sembuh ya. Nah, ini penyakit ngorok ini guys ya. Waduh. Nah, biar ke dalam semua ini ya, diurutin.